Bapak Ibu, selamat malam semuanya. Senang sekali kami bisa menjumpai Bapak Ibu kembali. Dengan penuh kasih, kami berharap bahwa kita semua dalam keadaan yang baik-baik. Live dari Gedung Gereja Jemaat Rantepao, Lentera Malam hadir malam ini dengan tema Marampa' Nakambi' Puang, akan dibawakan oleh Bapak Pendeta Daud Kaluring. Halo Pak Pendeta, selamat malam. Salama' bongi. Oh ya, salama' bongi. Ya, salama' bongi. Bongi melo. Bongi melo. Oke, bongi melo. Terima kasih Pak untuk kehadirannya pada malam hari ini. Kurre sumanga'. Iya. Akan memimpin kita dalam puji-pujian pada malam hari ini ada Jessica dan Indah. Selamat malam adik-adik. Terima kasih untuk kehadirannya malam hari ini. Bapak Ibu, teman-teman semua yang ada di rumah, untuk menginfokan kepada kita semua, bagi kita semua yang ingin didoakan secara pribadi, secara khusus, silakan Bapak Ibu menulis di kolom chat, atau boleh juga mengirimkan di nomor hotline kami di 0822 101913. Kita akan siap untuk mendengarkan firman Tuhan. Satu lagu akan mengantar kita pada malam hari ini dengan judul Mala'bi' Sura' Madatu. Selamat menikmati dan selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mala'bi' sura' madatu, iamo kadanNa Puang, tu unnada'iki' katuoan sia lalan katonganan. Nang aku lan mintu' allo, kukanapa'i tu patunna. Kuanga' to mai solaku umbasa kada Puang, anna tontong umpanundui lako lalan katuoan. Nang la kubasa lan mintu' allo, kukanapa'i tu patunna. Kukanapa'i tu patunna. Kombongan mala'bi'na Puang Matua, tomatuangku siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan sanganNa Puang Yesu Kristus. Salama' sitammu lan te kasipulungan kombongan tu kipana'ta' lan mai Banua Kabusungan inde Rantepao. Sisola te mai taunNa Puang Matua sia ba'tu pira-pira to mangura tu tontong mamali' ussorong kalena unnangkaranni tu mai kamanarangan, kamalutean, kapaissanan tu Napa'kamasean Puang Matua lako te mai anak-anak to mangura. La mendadi apa keangga', apa mala'bi', apa madatu lan katuoanna kombongan mala'bi'na Puang Matua. La tabasa tu kadanNa Puang Matua, mangkamo tarangi tu pa'pudian, tapoparannu kumua iatu Sura' Madatu keangga' lako kita sola nasang, susi misa' taunna Puang Matua. Totemo la tabasa tu kadanna Puang Matua, la unnannungki' misa' kada mangka dipongo', marampa' nakambi' Puang. Matoto' nakaduttu' To Tumampata. Dolo dio mai la tabasa tu kadanna Puang Matua, maikomi tamassambayang. Kipudi kipakala'bi'komi Puang Ambe' mamase lan kadatuan suruga lan te mabongi pa'kamaseammi lan mai te banua kabusungan. Inang tontong minai ma'passakke, tontong minai mandarana lako te mai mintu' to mipakaboro'. Te mai attu diboko, tontong nanai taummi sipulung umpamadatukomi. Nanai taummi umpakendekankomi pa'pudian, nanai taummi, o Puang Matua, urrangi kadammi sia umpakendek passambayang pangando mati olo mala'bi'mi. Sia te inan iate, o Puang Matua, dinai umparampo passakke, pa'kaboro', pa'pakananna'mi lako taummi. Lan mai te inan iate, o Puang Matua, sipulungomokanni te mai taummi. Tu dolo ongan banua pantan simisa' lan ma'rupa-rupa a'gan katuoan. Sola te mai sangayoka to mangura, ba'tu pira-pira kombongammi tu tontong mamali', ussorong kalena penaanna unnala katanan lan te pa'kamayan mala'bi', o Puang. Ayokaikanni, patudukanni, passakkekanni la umbasai sia la unnannungi te kadammi. Taummi duka tu la ma'perangi passakke, o Puang, natarimai taummi, napomatoto'i mendadi kada passakke, kada kaparannuan, kada kasalamaran. Pa'de pagarri' dosa kasalangki, o Puang. Mitarimakan te massambayang. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, ullendu'i panganta'na Puang Penaa Masallo', to patunduangki. Amin. Kombongan mala'bi'na Puang Matua, tu pantan titale' dio lu ongan banua pantan simisa', sia tu lanna te banua kabusungan, la takilalai kumua lan kalumingkanna to Israel, tonna mangka tu Musa untarima 10 sukaran aluk dao tanete Sinai, male rokko mengkapadanganna tu Musa natiroi tu mai a'gan sia penggauranna to Israel. Natandai, o Puang, natandai Puang kumua ia tinde to Israel nenne' memboko'. Iamote tuna' sitarru'na tu la tabasa dipasakka' lan mai Katassuran, pasala' 33 angka 12 sae lako angka 15. Tabasa dako' duka tu aya' 17 mendadi pebali na Puang Matua lako mamali'na Musa. Keluaran pasal 33 ayat yang ke-12 sampai ayat yang ke-15, dan juga kita akan membaca ayat yang ke-17. Tabungka'i sola nasang, tapasakka'i tu kadanna Puang Matua. Palakunna Musa la untiro kamala'biranna Puang. Ma'kadami Musa lako Puang nakua, "Tonganna mikua lako kaleku, solanni te bangsa iate, anna tae' mipokadanna' minda tu la misua ussolanna', moinna mangkamo mikua, kutandai tonganko sia kukaturu-turuiko. Iake mikaturu-turuina', paissannina' tu lalanmi, kuurungan untandaikomi. Anna susito kuissan tonganmo kumua mikaturu-turuina'. Melo ke mikilalai kumua iate bangsa iate taummi." Ma'kadami Puang nakua, "Aku kalenaraka la ussolangko?" Iate kada iate tu la tanannung, tomatuangku siulu' sola nasang, nakua tu Puang Matua ma'kada lako Musa, "Aku kalenaraka la ussolangko, anna pomatanai penaammu?" Pekutananna Puang Matua lako Musa. Ma'kadami Musa lako Puang nakua, "Iake tae'na kamu kalena ussolangkan, da' misuakan ke'de' inde'te." Aya' 17. Ma'kadami tu Puang lako Musa nakua, Iate apa mupokada, la kupogau'. Belanna kukaturu-turuiko, sia kutandai tonganko. Iamoto tu pebali kaboro'na Puang Matua lako Musa. Tu napomatoto' Musa undoloanni tu to Israel lumingka umpempatui tondok tu mangka naallu' Puang Matua lako Musa sia lako taunna. Tomatuangku siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu Kristu, mbai budaki' tu biasa untiroi ke maleki' rokko Palopo tonna sitarru'pa tu lalan, biasaki' ma'oto. Ia anta lendu'i kaleakan biasa den tedong tatiro. Iate tedong iate ba'tu pira-pira sibawa, den duka tu biasa tedong ketanda. Tedong todi' ba'tu den duka na den tedong bonga. Iatongku lalli utandung nanggala ma'kamaya. Iate puangna te tedong iate kutandai. Dako'pami ma'-WA-mi pe'kutananni ko minda sanganna tu puangna pandita. Madodong-dodong susi aku tu puangna, iake maleki' dilendu'i tu Tandung, gereja jong Tandung, sebelah kanan tu banuanna. Jio sa'de kanan batatta. Biasa kukutanai tinde tomatua. Kukua, iate tedongmi tae'paraka nabela lenta'de. Saba' tatandai kumua lalan oto, ianna ke mabongi mo talendu' io mai kaleakan, tae'mo to untiroki'. Lan tangnga'ku kukuanna bisa diboko tinde tedong. Na mindapa la untiroki' ke denno to kapua lendu', na dipatoro sattu', na dipalangan. Metawa-tawami nakua, ko kurre sumanga' pandita iate jomai tae' lemmammo siamo nata'de len te tedong. Kukuami, tae'raka nalendu' lenni inde tu rokko to' banua inde tu jong liu, den duka tu gereja Toraja jong sa'de kanan batatta, ko tae'raka nalendu' len rokko, nakua tae'. Den ia tu anggenna to inde to io Pak Pendeta, nanai sule punala tu tedong ke rampomi lako. Denmi ki sipa'kada-kada sangayoka majelis kukua umba tongan susi tu tedongna tu tomatua tu. Nakuai Pak Pendeta, iake la sipa'kada tongangki, iatu tedong tu den dikambiranni. Den napasikambi' puangna tu tedong tu, na tae' nata'de len, tae' tau barani unnala lenni, moi na tae' banua. Ko tatiro bangmi tu lalan inde to lako ke dilendu'i tu kaleakan tae'mo banua. Misa'mi rende to io sa'de kanan batatta duka. Nakua tae' nata'de tu tedong tu Pak Pendeta, saba' iatu to mangkambi'na den nakambiranni. Tae' dukapa nadirangi kumua sanggang tu tedong, tae' dukapa nadirangi kumua lamban inde tu rokko saba' dikambi'. Ia duka tu nanai undaka' kande dianggean, ia nasulemo lako to naudukmo to nasule dio mai. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu Kristu, to matuangku, to napakaboro', to napassakke, to nadaranai Puang Matua. Ia tinde tedongna tau lan Tandung, den dipasikambiranni. Iamoto tae' nata'de, tae' tu barani tau nalai. Moi tae' tau untiroi. Lalan to buda, lalan oto. Pekutana lako kita sola nasang. Na iatu kita, denraka to mangkambi'ta, sia denraka apa nakambirangki'? Iate pekutana iate keangga' la tapebali sola nasang lan a'gan totemo, tu tau lai natiro penaanta, natiro kapatongananta nenne' tang naporapa' penaanta. Den siulu' pandita ma'posting, nakua, "Saki rammun ma'posanga-sanga tiberu moko to dae. Ke melambi' lendu'oi tu oto unnoni tatandai sola nasang apa tu nabawa." Nenne'mi mekutana lan penaanta kumua apa tu dikambirangki' lan kalumingkan marassan tau lai totemo. Susi dukamo tu marassan natingayoi Musa sola to Israel tonna attu iato. Natandai Musa kumua ia tinde to Israel ke tae' nadikambi', madomi' bang sepang tu tangnga'na, madomi' sepang tu pa'tangngaranna, madomi' sepang tu kapatongananna. Mane natampe Musa kendek langngan tanete Sinai unnala 10 sukaran aluk. Na ta'pa sipa'kada diong nakuai garagammokan Puang senga' la kipenombai, garagammokan to pattunduan senga' la umpanundu'kan lan te kalumingkan. Mendadi manassa lako kita sola nasang kumua to Israel, to napilei Puang Matua, to nakaduttu' Puang Matua, apa sangattu' tipero' tu penaanna umpembokoi pa'poraianna Puang Matua. Iamo tonna ma'kada tu Musa nakua, "O Puang, pokadan tonganna' totemo, minda tu la misua ungkaduttu'i te bangsa iate." Apa nakua tu Puang Matua mebali lako Musa? Nakua, "Kutandaiko." Nakua Puang Matua ma'kada lan pa'basanta nakua, "Iake tae' na kamu kalena ussolangkan, da' misuakan ke'de' male." Kadanna Musa lako Puang Matua. Nakua tu Puang Matua, "Aku kalena raka la ussolangko? Aku kalena raka la undoloangko? Aku kalena raka la ma'lingka dio tingayomu?" Napekayui Musa tu apa napokada Puang Matua. To mindariki' tala ma'kada dukara susito lako olo mala'bi'na Puang Matua. Apa totemo tu kadanna Puang Matua nalo'bangangki' kumua la ma'kada dukaki' lako olo mala'bi'na Puang Matua susi Musa, ma'kada kumua, "Da' misuakan male, da' misuakan mentengka, da' misuakanni tuo lan te lino ke tae' misisolangkan, tae' mirondongkan, tae' mipassakkekan." Iamo kamatotoranta totemo te kada iate. To kumua lendu' mapa'di'na tu diona tangnga'ta, pussak tu penaanta. Nakua to ma'kada, "Tae' montarangi penanian diangkaran lan banua kabusungan, tae' montarangi passambayanganna kombongan tu napakendek lan mai banua kabusungan." Apa minna susito naloangki' te kadanna Puang Matua mabongi totemo. Da' misuakan male, ke tae' misisolangkan. Nakua duka tu Puang Matua mekutana, "Aku kalena raka la ussolangko?" Battuananna kumua sitonganna tae' natoyang tu To Tumampata. Tae' namambela tinde Puang mangka ungkaduttu' to Israel sola Musa unnolai padang pangallaran umpempatui tondok mangka diallu' lako kalena. Ullendi' duka te kadanna Puang Matua sitonganna ma'kada tu Puang Matua nakua, "Tae'ra kumambela. Tae'ra kutoyang. Tae'ra kutang ungkilalaikomi. Kusisolangkomi sia kurondongkomi." Nakua lan ayat 17, "Iate apa mupokada la kupogau'." Iamote tu la ma'lalan kaboro'na Puang Matua lako kita. Nakua tu Puang Matua lako Musa, "Apa tu la mupokada lako kaleku totemo la kupogau' lako kalemu. Apa tu muangnga', apa tu mukamali', la kupogau' lako kalemu." Susi duka to tu kadanna Puang Matua lako kita. Taunnaki' Puang Matua susi Musa. Taunnaki' Puang Matua susi to Israel. Tapogau' dukami. Tapokadai, taparampoi lako olo mala'bi'na Puang Matua tu apa marassan tatangnga'. Kamatakuran, kamagiangan, katangrapasan penaanta, taangkaranni lako olo mala'bi'na Puang Matua. Susi tinde tedongna to dipotomatua lan tandung, tae' napa'delen. Nakua ma'kada, "Tae' mamo siamo napa'delen Pak Pendeta. Tae' mamo siamo te dio mai naden len sanggang, tae' Pak Pendeta, manaman marampa'." Pama'bisik solaki to ma'kamaya nakua, "Tae' kita Pandita. Den dikambiran itu tedong tu." Iamo tonna tae' napa'de, iamo tonna tae' nasu'pik, iamo tonna tae' mammo siamo tu unnolai kasanggangan. Susi duka a'ganta dio olona Puang Matua. Tae' talumingka punala bangri lan te lino umpopangia apa patu taampui. Tae' anta ma'lingka punala lan te lino umpake tu kamatotoran dio kaleta. Ma'pempissanna la susiki' Musa ma'kada, "Da' misuakan male, ke tae' na kamu urrondongkan." La tako duka ma'kada mabongi totemo, "O Puang, da' misuakan mentengka, ke tae' misisolangkan, ke tae' ammi rondongkan." Ma'penduanna tasusi Musa. Umparampoi tu apa takamali' lako olo mala'bi'na Puang Matua. Tae' namasiri' tu Musa, tae' namalongko' tu Musa. Umparampoi, umpokadai tu apa naanga'. Apa naperasai lan pa'kamayanna la umpanundu'i tinde to Israel. Nakua tu Musa ma'kada, "Iake mikaturu-turuina', paissannina' tu lalanmi." Susi dukamoto nenne'ki' lan kapussakanta totemo untingai te a'gan iate. Apa misa' tu la tapokada, "O Puang, katuru-turuina', o Puang, katuru-turuikan, o Puang, tirokanni, o Puang Matua, daranaikan, kambi'kan sia da' mitampekan." Takurre sumanga' ia anta rampo lako olo mala'bi'na Puang Matua ma'kada, tae' namemboko' tu To Tumampata. Tae' namemboko'. Nakua lan pa'basanta, "Aku kalena raka la ussolangko, anna pomatane penaammu." Dengki' mani totemo tu marassan tumangi'. Dengki' mani totemo tu marassan magiang. Dengki' mani totemo tu marassan tang marampa', unnolai te a'gan katuoan. Natampe te mai to dipakaboro', dianga' apa la ma'pakaboro' lan katuoanta. Pa nakua tu Puang Matua, "Aku kalena raka la ussolangko, anna pomatane penaammu." Iamo te tu pebali kaboro'na Puang Matua lako kita, lako panampana. Iamo te kada pa'pakananna tu nakambirangki' Puang Matua. Tae' pole natampeki', tae' nasa'biangangki', tae' namambela tu Puang Matua lan mai katuoanta. Nakua lan aya' 17, "Iate apa mupokada, la kupogau'." Taparampomi tu mamali'ta lako olo mala'bi'na Puang Matua. Taparampomi tu masse penaanta lako olo mala'bi'na Puang Matua, ke dadi tu ma'rupa-rupa a'gan tu tang naporapa' penaanta. Marassan tu Puang Matua ungkambi'ki', marassan ussisolangki', marassan umpassakkeki'. Susi te tedong lan tandung dikambi', tae' taumbokoi, tae' nasupik, tae' nasanggang. Susi dukamoki' kita dio olona Puang Matua, tae' anta la pa'de, sangadinna manda'ki'. Tae' anta la sanggang, sangadinna salama'ki'. Tae' anta la pusa, belanna tontong pandaranna Puang Matua. Manda' passaladanna To Tumampata lan katuoanta sola nasang. Puang umpassakkeki'. Amin. Luar biasa firman Tuhan yang telah kita dengarkan pada malam hari ini. Kurre sumanga' buda Pak Pendeta untuk penguatannya pada malam hari ini. Bersyukur sekali. Kurre sumanga'. Ya, Bapak Ibu, kami mengingatkan kembali bagi kita semua yang rindu untuk didoakan secara pribadi, silakan untuk menuliskan pokok-pokok doa Bapak Ibu di kolom chat atau boleh ke nomor hotline kami ke 0822 101913. Kita akan masuk dalam doa syafaat, tetapi sebelum itu kita akan mendengarkan satu pujian yang berjudul Kami Perlu Kau Tuhan. Ke manakah kami mencari kasih sejati? Ke berseru saat badai datang menderu. Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Ke manakah kami mencari kasih sejati? Ke manakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat berjalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Ke manakah kami mencari kasih sejati? Ke manakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat berjalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Kami perlukan keajaiban-Mu. Kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat berjalan sendiri. Kami perlu Kau, Tuhan. Kami perlu Kau, Tuhan. Mangkamo tarangi tu pa'pudian naparampo anak bati' tarukta. Kumua kianga'komi, o Puang Matua, kidaka'komi lan katuoangki. Susiki' Musa sola to Israel. Tae' tabela la mentengka, ke tae' naanta'ki' Puang, ke tae' nasisolangki', ke tae' nadoloangki' to tumampata. Nakua tu Puang Matua nina ma'kada, "Aku kalenaraka la ussolangko, anna pomatanai penaammu. Iamote tu la mendadi garonto' passambayanganta mabongi totemo." Kadanna kalena Puang Matua tu ma'kada, "Aku kalenaraka la ussisolangko? Aku kalenaraka la undoloangko? Aku kalenaraka la ungkambi'ko, naporapa'i penaammu, napomatanai penaammu. Iamote tu taangnga'. La tapomatoto' lan katuoan tu marassan tolai. Takilalai kumua taonnaki' Puang, to napakaboro'ki'. Lako ba'tu pira-pira to matuangku, sangsiuluran tu marassan didaranai, marassan umpamari'ipi kale lan ongan banua pantan simisa'. Matoto'komi. Susiki' to Israel unnolai kalumingkan mambela lan padang pangallaran. Tae' tatandai umba anggenna te diona saki, umba tampakna te diona rammun ma'posanga-sanga. Pala tapamatoto' tu mamasena Puang. Pandaranna To Tumampata. Ibu Anni dio Mangkasa, tomatuanta Bapak Panggalo sola Habib, Nenek Olga Sambali Singki, Mikael Tondok jo Timika, Ibu Maria jong Pare-Pare, Bapak Petrus Sombo, isolasi io banua pa'dampian dio Balikpapan, keluarga Henrik Parerung, isolasi mandiri io Balikpapan, Bapak Daud Pongsapan dio Mangkasa, Bapak Martinus Tappang dio Mangkasa, sangayoka Pendeta Yonatan Mangolo Lo'tang Mentoe, Bapak Giskard Yogyakarta, Ibu Esther jong Palopo, Bapak Matius Kabanga, isolasi mandiri io Mangkasa, Ibu dari Delviani M. Balik, tu mangka marampa untarima vaksin dio Papua. Ba'tu pira-pira kombongan mala'bi'na Puang Matua. Tang disa'bu' tu sanganna pantankomi sola nasang dio Galaksi Bekasi. Tu marassan isolasi mandiri io banua pantan simisa'. Sia mintu' taunna Puang Matua lan pantan misa'na-misa'na kombongan. Tang dilambi' disa'bu' sangammi. Apa natarru' Puang Matua tu a'gan katuoanta, tapassambayang duka tu Abia Tirinna Sombolayuk dio Mangkasa. Ferendi Tandi Gau' dio banua ma'isolasi, Dimas dan Eunike, ibu dari Katicang. Sisola dukaki' lan te passambayangan totemo, sisola keluarga Damaris Rangan, diona Om Andarias Tandi Payung, tu mangka natambai kaboro' Puang Matua lan mai alla' tangnga-tangngana to ma'rapu sia kombongan. Tamisa' lan passambayangan. Mintu' taunna Puang Matua lan te nalili' lino. Umpamisa' pangando susitu Musa, "O Puang, da' misuakan male ke tae' misisolangkan." Marassan ia Puang Matua ungkambi' te lino panggaraganna. Marassan Puang Matua ussaladanni tu to mangka natampa napasusi rupanna. Den naupa' na to ma'parenta, iatemi to napake mengkarang dio lu banua pa'dampian ungkametemi to masaki, la napakaboro' duka Puang. Lako to matuangku lan a'gan kamatuammi, lan a'gan katangpa'belan. La tapoparannu tu katuoanna. La taposende tu mai umuru' kalando banua matua induk banu karurungan nakamaseangki' Puang. Ba'tu pira-pira inan tu dinai undanggianni te mai tau la male sumalong. Undanggianni te mai tau male undaka' kande sitonganna mapa'di'. Titutu dakaran kandena buda tau, sumarro tau diona rokkoan baroko. Puang ma'kamase, Puang ma'pakaboro', umbengki' kasa'barasan sola nasang. Torroan to mangura, matuttu'komi. Ungkananai kalemi susi misa' bati' dipoparannu. Kinaa mengkaola umpakala'bi' Puang. Makaritutu ungkarangi te mai pengkarangan kapeladaran, sia makaritutu ungkarangi te mai pengkarangan, sia batta undaka'i te mai pengkarangan, tu tadaka' lan mamasena Puang Matua. Denpi mani tu mai tang disa'bu' sanganna, lan ma'rupa-rupa a'gan katuoan. Iaraka na lan kamasussan, kamaparrisan, kamagiangan, kamatakuran, ba'tu lan kaparannuan kasendean. Belanna ba'tu pira-pira mamasena Puang Matua mempayan. Maikomi tasangkutu' bane lan kapassambayangan. Kipudi kipakala'bi'komi Puang Matua, kisa'bu' sangammi lan mai te banua kabusungan. Umpoparandangan kada kaboro'mi lako taummi Musa sola to Israel. Kumua kamu kalena Puang Matua la undoloanni tu taummi, anna marampa' sia napomatana taummi tu diona kalumingkanna. Susi dukamo a'gan katuoangki totemo, Puang Matua, la kipatongan kumua marassangkomi ungkambi'kan. Mikaduttu'kan, tae' misisolang, tae' mitampekan, o Puang. Manda' pandaranammi bintin pangkambi'mi lako kami. Iamoto, o Puang, la lumingkakan susi to Israel, la tumengkakan susi to mipakaboro'. Kiangnga'komi, o Puang, kidaka'komi lan mintu' allo katuoangki. Pesitammuikan, o Puang Matua, susi kamu umpesitammui Musa. Mipakananna'i, o Puang Matua, mipakatana, mipamatoto'. Anna barani tu Musa umpopenteng kalentekna undoloan to Israel, umpempatui tondok mangka miallu' lako kalena. O Puang, pamatoto' dukakanni lan katuoan pa'kamaseammi. Ba'tu pira-pira to matuangki sia sangsiulurangki tu mangka kisa'bu' sanganna. Sia ba'tu pira duka sia buda tu tang kilambi' kisa'bu' sanganna pantan simisa'. La mirinding pala' mikulambu taruno Puangnge, belanna kamu Puang Matua sumpu mamase sa'pala buda. Natorro marampa' te mai taummi salipapan to mipakaboro'. Moi naden te mai saki rammun pala tontongkanni naria mamasemi angki salama'. Tontongkan nataranak pandaranammi angki tang sanggang lan te katuoan marassang kiolai. O Puang, den duka ba'tu pira-pira taummi to ma'rapu tu lan a'gan kamasussan. Allo'i dio mai, o Puang Matua, denno te mai taummi male memboko'. Mapa'di' te mai taummi ditampe, o Puang, apa lan sanganna Puangki Puang Yesu tae' senga'na tu la kipomatoto' sangadinna pandaranammi. Puang Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Umpatuduki, o Puang Matua, te mai tondokki. Tu marassan dianggian te mai taummi male undaka' kande, dianggian te mai taummi male sumalong, sia ba'tu pira-pira inan. Buda taummi mapa'di' sumarro diona dakaran kandena, o Puang Matua. O Puang, kisorong mati' olo mala'bi'mi. Midoloanni te mai taummi, o Puang Matua, tu unnampui kala'bian diona kande, kala'bian diona kamamasean. Napempatui te mai taummi, o Puang Matua, tu nalambi' te mai kamasussan diona dakaran kande. Pake dukakan, o Puang Matua. Puang Ambe' mamase, to ma'parentaki la mipamanda' tu pandaranammi. Nabarani sia batta untiroanni melo te mai tondok, te mai kami to buda. Anna pomeloi taummi kiporapa' sola nasang. Toroan to mangura, anak bati' dipassambayangan dipangandoan, la mirinding pala' mikulambu taruno Puang. Na mendadi bati' kaparannuan, mendadi bati' kasendean. Kipoparannui lan liu kombongan, lan liu pa'rapuan, lan liu ongan banua pantan simisa'-misa'. Nakaritutui melo katuoanna, nakaduttui, o Puang Matua mamasemi, unnola lalan, undaka'i te mai kameloan kamarampasan. Ambe' mamase, denpi mani te mai taummi tu mamali'. Umparampoi pantan simisa' tu mai mintu' kamamaliran penaanna. O Puang, rangi te mai taummi, tanding talingai to mipakaboro'. Tang upu'pi mani taummi umparampo mamali'na. Tang sundunpi mani to mipakaboro' umparampo kaparannuanna. Kamu Puang Matua sumpu mamase sa'pala buda, Puang tontong ma'perangi, untiro mintu' a'gan katuoangki kami panampami. La lumingkakan, o Puang Matua, la mentengkakanni belanna misisolangkan sia mikambi'kan. Tarimakan, o Puang. Pebali marampa'kan lan sanganna Puangki Puang Yesu. Tu mangka nadai'kan massambayang susitu nakua, O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi. Anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' milorankan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan deata bulituk. Belanna kamu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Demikianlah ibadah kita pada malam hari ini. Terima kasih Bapak Ibu untuk kesetiaan kita semua mengikuti ibadah kita pada malam hari ini. Bapak Pendeta, terima kasih banyak. Kurre sumanga'. Ya, sehat-sehat terus, Pak. Tuhan memberkati bersama dengan keluarga. Kurre sumanga', kurre sumanga'. Terima kasih juga buat Cika dan Indah untuk kehadirannya pada malam hari ini. Terima kasih untuk teman-teman semua yang bertugas pada malam hari ini. Saya akan menyapa Bapak Ibu yang hadir dalam kolom chat pada malam hari ini. Selamat malam Ibu Delviana Meliana Balik, Ibu Sarce Palangiran, Ibu Esther Parimpung, Ibu Dina Para'pak, Ibu Kristina Maroko, Bapak Manase Ganjang, Bapak Yosep Putra, Ibu Mada Pilla Pakonglean, Ibu Ida Patasik, Ibu Yustin Sampe, Bapak Julise Napitupulu, Ibu Ida Patasik, Bapak Hendrik Lebang, Bapak Markus Tanga Salubongga, Bapak Karya Majaya Papua, Ibu Nelvira Gimpalele, Mama Bandera, kemudian Bapak Freddy Balapadang, Bapak Anton STTS, Bapak Anton Sampelambau, Ibu Esra Jenny, Ibu Sandra Etika Dewi, Ibu Nelly Paliling, Bapak Yaya Rundu Padang, Bapak Stien Sahetapi, Ibu Yosepina Biu, Bapak Daud Barung, Bapak Yamin, Bapak Markus Lanik, kemudian ada Ibu Ria Parinding, Ibu Ariati Ariana Toban, Bapak Yusuf Daniel, Bapak Asmin Rante, Ibu Nelly Pakan, Gabriela Resin, Bapak Sony Tangkedatu, Ibu Mariana Tangirerung, Ibu Mula Tiranda, Bapak Eper Tando, Ibu Margareta Panggalo, Ibu Marta Detang Dibali, Ibu Keti Chang, Ibu Damaris Rangan, Ibu Yusniati to Padang Turu Allo, Ibu Yusi Baru, kemudian ada Bapak Pendeta David Tiranda, Ibu Ivana Julia, Herlina Luden, Angela Gisi, dan kami menyapa Bapak Pendeta Samuel Toding Bunga yang ada di Sandakan bersama dengan saudara-saudara yang ada di Sandakan, Sabah, Malaysia. Kami menyapa Ibu Oma Deka Tonapa yang ada di rumah, dan kami menyapa semua orang yang sementara isolasi mandiri di rumah. Tuhan Yesus menyertai kita semua. Terima kasih untuk kedua pendeta Jemaat Rantepao, terima kasih untuk segenap majelis Gereja Jemaat Rantepao. Terima kasih untuk teman-teman semua. Satu lagu menutup kita pada malam hari ini, Tiap Langkahku. Selamat beristirahat, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku. Di tengah badai dunia. Setia.